5000 zaawe n'enamba yaawe. Haine abeebembezi ba PDM abaherize kukwatwa enyimaho, kwonka abatuura nibagira ngu aba n'obu baraabe baakwatsirwe, tihaine ekihindwireho omu kugoborora omu ntebeekanisa egi. Naanye ku ngiireyo, akasani kangye kaaburamu. Ogwo omukazi akaronzire nyowe tikakabamuga. Kandi oyansayiningiire mukama wa guruupu na Amiitu n'abandi boona abansayiningiireho boona barimu. Hati ninyebuuza ahabw'enki nyowe ekishushani kyangye nikiburamu? Bareeba nyowe nka Mariamu, bampandiika, baihe n'esente ezi babaire nibakora ki nibatwara, ahabw'okuba haine aijayo gumwe n'ekicweka. Na maama Kiiza nawe bamureeba bakora ki bamuhandiika omu guruupu niyo emwe. Amateeka bakaba batakugamanya. Abatuura baingi okuruga omu saako ya Kyenzoza omuri Kirugu ahu abeebembezi basiibire nibarambura nyomwebazyo Nibagira ngu abarikukurira za Sacco nibahabya munonga abantu oteireho n'okubashoshonkoramu sente z'ebituga. Esente ngazireeta ampa omuyiibanya emitwaro egyo. Ngaziha muka Dennis na Mugisa ow'omu rushozi emitwaro egyo n'etaano. In Katerera constituency twineyo a very big challenge. Sacco leaders bo nibagyenda baza na outside the ward omuruka ogw'aheeru then kubakubaheereza sente baba confirminga ngu babaha sente Hati sente ziri ezi baatunga baija bazibagana. Eky'omugisha murungi Kaawo tumuhaire ripooti, ekyo ariyo naakikoraho nk'eishaza rya Katerera ba chiifu aba kureba ngu yaabatwiremu ahabw'okuba abarikukira obwingi n'enzaarwa za Katerera so ku bakuhika omu byaro byabo bakora amanyanga maingi. Bamwe omu bashangirwe baine enshobi nyingi baragiirwe kukwatwa. Gashakwa Onesmus Ndyanabo.